أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه بارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir di majlis yang mulia ini yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudhatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Moga-moga Allah angkat majlis kita pada subuh ini sebagai Raudhatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah fastabiqul khairat? Sehat ya? Sehat ya? Dah nampak macam lebar jak badannya ni? Banyak makan nampaknya? Ya? Banyak makan daging ya? Jadi masih sempat. Jadi jangan lupa antara amalan yang anda boleh lakukan ketika hari tasyrik, di antaranya apa? Salah satunya bukan perbanyakkan makan. Apa dia? Selain apa amal ibadahnya khususnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari-hari tasyrik, baginda sallallahu alaihi wasallam akan mengamalkan beberapa ibadah atau beberapa perkara yang baginda akan lakukan. Di antaranya salah satunya adalah perbanyakkan bertakbir. Apa dia? Takbir selesai, terutamanya dalam Imam Syafi'i kata takbir selesai solat fardu. Jadi jangan lupa mulai daripada tanggal 9 Zulhijjah sampai tanggal 13 Zulhijjah. Kan sampai maksudnya esok kan? Ni tanggal berapa dah? 12. 12 kan? Esok 13. Nah, esok sampai ba'da asar. Jadi asar tu yang terakhir. Kan? Ba'da asar. Solat asar selesai, itu yang terakhir kita bertakbir. Jadi jangan lupa yang dari imam, pastikan antum bertakbir. Itu perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keduanya, baginda memperbanyakkan doa. Berbanyakkan apa? Doa. Nah, kerana apa? Hari tasyrik antara hari-hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sampaikan kita haram untuk berpuasa kan? Maka haram. Sampai kenapa? Allah nak ingin kita bergembira kan? Sembelih kurban, makan daging korban. Maka perbanyakkan doa, dan di antara doa yang Nabi sering baca ketika hari tasyrik, kata Anas bin Malik, tidak ada Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan Nabi paling banyak baca doa ini. Doa sapu jagat. Doa apa? Sapu jagat. Apa doanya? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Pendek tapi ringkas padat. Minta kebaikan di dunia dan di akhirat. Maka itu amalan kita di hari-hari tasyrik. Moga-moga diterima amal ibadah kita semuanya. Mudah-mudahan korban yang Bapak Ibu berikan insyaAllah diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mereka akan menjadi saksi kan, daging korban kita, maksudnya binatang-binatang yang kita sembelih itu akan dihidupkan oleh Allah dan akan menjadi saksi untuk kita bahawa ibadah korban kita itu ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah terima amal kita. Baik, lanjutkan pengajian kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita. Kita dah bahaskan selama 2 minggu yang kemarin tentang tertawa Nabi dan juga canda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan secara kesimpulannya, maksudnya kalau kita nak bercanda boleh tak dalam Islam? Dalam Islam boleh tak kalau kita nak bercanda, bergurau senda? Boleh kalau anda melihat perkara-perkara poin-poin ini. Yang pertama, meluruskan tujuan. Apa dia? Meluruskan tujuan. Tujuan canda ni untuk apa? Adakah untuk menghilangkan kelesuan supaya tak terlalu tegang? Maka kita boleh bercanda, tapi jangan berlebihan. Yang keduanya, jangan melebihi batas. Jangan bercanda ke terlalu
keterlaluan. Dan jangan bercanda, poin ketiga. Jangan bercanda dengan orang orang yang tidak suka bercanda. Kalau mereka tidak suka, maka janganlah anda bercanda. Dan jangan bercanda dalam hal-hal yang serius. Apa dia? Dalam hal-hal yang serius. Yang keenam, saya pergi secara cepat ya. Yang keenam, hindari bercanda dengan aksi atau kata-kata yang buruk. Kata-kata yang buruk. Jangan pernah mengucapkan kata yang buruk, dan jangan dalam bercanda itu menyebabkan banyak tertawa. Nombor 7. Tidak banyak tertawa dan bercanda dengan orang-orang yang memerlukannya. Dan yang kesembilan, yang paling penting, jangan melecehkan syiar-syiar agama dalam bercanda. Ini sudah jadi suatu perbuatan, betul, yang banyak berkembang zaman kita sekarang. Bercanda dengan syiar-syiar agama. Dia pakai telekong. Apa telekong? Mukena. Kan dia buat TikTok. Ada kan? Yang paling trend sekarang ni apa di TikTok di Malaysia? Ini agak keterlaluan dalam bercanda bagi saya. Dia pergi ke orang laki-laki ni, cari mana-mana wanita yang pakai jilbab, ditarik jilbabnya, direkam. Dibuat TikTok. Ni sekarang trend di Malaysia. Saya tidak tahu datang ke sini enggak ni. Satu trend yang mana menarik jilbab orang tanpa dia tahu. Jadi dia tengah telefon ke dari belakang ditarik jilbabnya. Langsung itu dibuat canda. Ini agak keterlaluan. Nah, ini yang tak boleh dalam Islam. Faham dom? Terus hindari perkara-perkara ini yang Allah paling tak suka dalam bercanda. Menakutkan orang Muslim ketika bercanda, tak boleh menakutkan, kan? Tidak boleh berdusta. Apa dia? Tidak boleh berdusta. Tidak boleh melecehkan kelompok yang tertentu, kan? Tidak boleh candanya berisi tujuan fitnah dan tuduhan kepada orang lain. Ni antara amalan antara peraturan ketika anda ingin bercanda menurut Islam. Baik, selanjutnya bab yang ke-38. Di antara amalan Nabi SAW, sunnah. Saya tak tahu berapa ramai suami isteri yang melakukan sunnah ini. Apa dia sunnahnya? Nabi SAW bab yang ke-38. Maka Imam Tirmizi langsung memberinya sunnah ini satu bab. Apa dia? Nabi SAW akan berdiskusi bersama dengan isteri-isterinya pada malam hari. Apa dia? Baginda akan selesai solat Isyak, baginda pulang ke rumah, tak akan ada urusan lain, tak ada ngobrol dengan teman-teman, langsung pulang ke rumah, baginda akan bersembang. Cengkrama pula dia. Berdiskusilah, ngobrol, betul bahasa sini, ngobrol. Nah, akan berobrol dengan isteri-isteri baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini amalan yang baginda akan buat. Adakah kita lakukannya? Ada, Pak? Ada, Bu? Suami balik rumah ngobrol, ada tak? Nanya ke Nabi pendengar yang baik. Balik rumah, baginda tak akan ngomong, tak akan bertausiah dalam rumah. Faham tak ni? Di luar baginda dah bertausiah, di rumah baginda akan dengar apapun isteri bercerita. Walaupun cerita tu kata orang Malaysia merepek. Apa merepek? Mengarut, kan? Meramput, kan? Baginda tetap senyum dan diam dan dengar. Kalau kita hilang sabar, betul? Maka Imam Tirmizi bawakan dua hadis, dan satu hadisnya panjang nih, sangat panjang. Ceritanya sangat menarik untuk kita dengar. Baik. Di antara hadis yang saya bacakan, Nabi SAW duduk dengan isteri baginda Aisyah. Maka Aisyah bercerita, kan? Bercerita dengan isteri-isteri yang lain, kan, duduk sebelum mereka pulang ke rumah masing-masing. Ya, maka Nabi duduk dengan agak. Nah, tiba-tiba apa kata sini? Daripada Aisyah, pada suatu malam Rasulullah SAW berbincang dengan isteri-isterinya. Kemudian salah seorang di antara mereka berkata, ceritamu ini adalah cerita kurafat belaka. Ceritamu ini adalah mitos belaka. Apa kurafat? Mitos. Maka ketika sang isteri-isteri itu tengah berbicara, Nabi dengar, tiba-tiba salah seorang isteri yang dengar cerita isteri yang lain tu langsung kata, ni cerita kurafat. Maka langsung Nabi menjawab. Nabi langsung mencelah. Apa kata Rasulullah?
Rasulullah SAW bersabda, tahukah kalian bagaimana cerita khurafat itu bermula? Apa dia? Tahukah kalian bagaimana cerita khurafat itu bermula? Maksudnya apa? Nah, Nabi kata, tahu tak dari mana asal usul kalimat khurafat? Maka sang isteri semua nanya, gimana ya Rasulullah, apa dia? Maka Nabi menjawab, inna khurafat kana rajulan. Sesungguhnya khurafat itu nama orang. Apa dia? Nama seorang laki-laki. Yang mana Nabi sebut ni? Laki-laki yang dari daerah Uzrah, yang pernah diculik oleh bangsa jin. Yang pernah diculik oleh bangsa jin di masa jahiliyah. Ia tinggal di alam jin beberapa waktu, kemudian dikembalikan kepada manusia. Nah, ni cerita Nabi bercerita. Nabi kata, tahu tak dari mana datang cerita khurafat? Kenapa orang sering sebut khurafat? Nah, sebenarnya khurafat itu nama orang. Ada orang nama khurafat, yang mana orang khurafat ini diculik oleh bangsa jin. Nah, ketika diculik, tinggallah dia di alam jin. Dia melihat bagaimana alam jin tu. Tapi tak mati. Kemudian jin itu mengembalikan dia ke alam dunia. Kata Rasulullah SAW. Sejak itu, ia menceritakan hal-hal yang aneh, yang menakjubkan selama ia lihat di alam jin. Maka khurafat ni pergi cerita dengan orang. Aku di alam jin lihat gini. Maka sehingga orang pun menyebutnya cerita khurafat. Ceritanya khurafat. Sebab dia melihat perkara yang aneh, yang ajaib di alam jin. Kan, dia lihat kan, alam jinnya gini. Terus dia pun ceritakan teman-teman dia lah. Maka langsung teman-temannya ni mulai sebut, ni ceritanya khurafat. Maka dari situlah sampai sekarang, kita bila mana dengar perkara-perkara yang aneh, kita kata cerita khurafat. Fahim dong? Mitos. Faham tak ni? Nah, itu asal usul Nabi bercerita dengan isterinya di malam hari. Baik, selanjutnya satu lagi hadis yang sangat panjang kalau antum lihat ni. Sangat panjang hadisnya. Apa hadisnya? Saya selesai dah kita hari ini. Kan? Apa hadisnya? Maka Aisyah radhiyallahu an tengah duduk kan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan? Nabi berduduk dengan Aisyah di rumah Aisyah, maka Aisyah bercerita. Apa ceritanya? Ya Rasulullah, ada satu kisah tentang 11 wanita. Apa dia? Kisah tentang siapa? 11 wanita yang sudah bersuami. Mereka berkumpul ya Rasulullah dan saling satu sama lain mereka bercerita tentang perihal suami mereka. Apa dia? Semua 11 wanita ni berkumpul dan masing-masing berjanji akan menceritakan tentang suami mereka walaupun itu aib. Apa dia? Walaupun itu aib, dan mereka berjanji ceritanya hanya antara mereka. Bila mana mereka pulang nanti tidak akan sebarkan cerita yang mereka dengar. Ni kata Aisyah cerita dengan Rasulullah. Dengar baik-baik apa ceritanya. Maka ulama kata pendapat apa? Cerita tentang wanita ni siapa? Adakah mereka ni dari mana? Maka ada yang berkata mereka ni daripada sebuah kampung dari Yaman. Ada yang mengatakan mereka dari Mekah. Siapa? Wanita-wanita ni tadi. Ada yang kata di zaman jahiliyah. Ada yang kata daripada umat yang terdahulu. Yang penting tidak tahu asal usul 11 wanita ini. Nah, tak tahu Indonesia, mungkin 11 wanita Indonesia. Mungkin 11 daripada Masjid Fastabiqul Khairat. Kita pun tak tahu. Baik. Nah, di sini apa kesimpulan yang boleh kita dapat? Bahawa anda boleh gibah. Tahu gibah? Apa gibah? Anda boleh menceritakan aib orang selama mana orang yang mendengar itu tidak tahu siapa orangnya. Faham tak ni? Boleh faham tak? Saya cerita tentang seorang, aib dia, dan bapak dengar. Kayaknya ni imam masjid Fastabiqul Khairat kali ni kan. Anda tak bisa nebak. Faham tak ni? Kalau bisa nebak itu haram. Selama anda tahu siapa orangnya, anda cerita tentang secara umum, maka boleh. Supaya jadi pelajaran, supaya jadi motivasi, jangan jadi seperti
dia. Tapi tak boleh khusus merujuk kepada si fulan. Faham tak ni? Maka Nabi ketika dengar cerita aib tentang 11 wanita tadi, Nabi tidak tahu siapa wanita yang dicerita oleh Aisyah. Maka Nabi duduk dengar. Satu-satu aib perempuan ni buka. Apa perempuan pertama kata? Wanita pertama berkata, suamiku bagaikan, dengar, ni banyak apa macam syair. Suamiku bagaikan daging unta yang kurus. Suamiku bagaikan daging unta kurus di atas pergunungan berbatu yang susah nak didaki. Sedangkan dagingnya juga sama sekali tidak berlemak sehingga tak ada orang yang berminat mengambilnya. Nah, apa yang anda faham? Mantap. Apa kata sang isteri yang pertama tadi? Sesungguhnya suamiku adalah seperti daging unta yang kurus. Sekarang saya nanya, daging unta tu enak apa tidak? Belum pernah rasa. Daging unta, daging sapi dengan kambing. Tiga ni yang mana dagingnya paling lembut? Kambing. Kambing paling lembut, seterusnya baru sapi. Dan yang paling keras dagingnya daging unta. Dan dia mengeluarkan bau. Tahu tak daging unta ni dia kalau tak pandai masak, dia akan mengeluarkan bau. Bau itu sangatlah tidak enak untuk dihirup. Nah, itu pun dihidu. Nah, apa kata wanita ni? Dia memisalkan keburukan. Maksudnya dia mengatakan akhlak suamiku ni sangat jelek. Akhlak suamiku tidak baik, seperti gunung. Seperti gunung susah nak didaki, merujuk kepada sifat sombong suaminya. Sombong. Kan? Terus disamakan pula dengan daging. Kenapa? Suaminya sangat pelit orangnya. Sangat, apa bahasa kita? Kedekut. Tahu dia? Kedekut. Maka disamakan dengan daging unta yang kurus. Nah, Allahu Akbar. Nah, maksudnya apa? Nah, si isteri kata suamiku ni ada ni akhlaknya sangat jelek. Sombong satu, terus yang keduanya kedekut. Daging tak ada lemak. Maksudnya apa? Nak belanjakan nafkah untuk isteri pun dia sangat pelit, sangat kedekut. Maka si isteri menggambarkan seperti itu. Nah, apa kesimpulan yang boleh kita dapat di sini? Jangan pernah pelit dengan isteri. Ya Pak ya? Saya nanya sama Bapak. Bapak sedekahkan 1 dinar kepada orang miskin. Bapak sedekahkan 1 dinar untuk fi sabilillah. Dan Bapak sedekahkan 1 dinar untuk isteri. Yang mana pahala lebih besar? Dengar baik-baik. 1 dinar untuk orang miskin. Bapak sedekahkan. Terus Bapak beri infak untuk jihad fi sabilillah. Ataupun untuk bina masjid. Bapak berikan. Ataupun, dan satu lagi, 1 dinar untuk belanja untuk keperluan ataupun apa-apa untuk isteri dibelanjakan, baik beli baju, baik beli makanan, apa-apalah untuk isteri 1 dinar tu. Yang mana pahala lebih besar? Isteri tak payah jawab. Biar sang suami jawab hari ni. Yang mana? Yakin isteri? Bu, suami belanja nak untuk ibu? Tak ada. Tak ada katanya. Ni bukan saya sebut, Nabi sebut. Di antara 3 tadi, Nabi kata, sesungguhnya engkau menafkahkan 1 dinar untuk isterimu, lebih besar pahalanya daripada yang lain. Dengar tu kata. Maka, apa dia tadi? Maka yang paling besar pahalanya kata Rasulullah, bukan kata Nabi. Anda boleh cek hadisnya, hadis sahih. Kan? Adalah sekeping dinar yang engkau infakkan untuk isteri. Ini pun disebut infak. Ya Pak ya? Dengar baik-baik. Infak yang paling terbaik itu untuk siapa? Apa isteri tak semua terus ni? Betul Pak.
Wabil walidaini ihsana. Yang pertama orang tua. Orang tua itu kalau belum nikah. Kan kalau dah nikah sama, dia lihat laki ke perempuan, hukumnya berbeza. Nah, terus pasangan, kan? Lepas pasangan, anak-anak kita, kerabat kita, kan? Baru orang lain. Tapi zaman kita sekarang, kita sibuk cari dua afa. Maaf, kita sibuk cari anak-anak yatim. Tapi kita tinggalkan orang yang susah dalam keluarga kita. Faham tak ni? Barunya keluarga, baik itu paman kita, baik itu adik-beradik kita yang susah, anda tolong dia, itu lebih baik daripada anda beri kepada orang fakir miskin. Dan itu lebih tinggi nilai pahalanya. Dua-duanya pahala, tapi Allah kata dahulukan mereka. Kan? Dahulukan mereka. Ya. Sip? Dia kena ni? Kok diam? Lanjut tak ni? Lanjut? Okey, baru orang pertama. Ni 11 wanita ni. Yang kedua wanitanya, dengar baik-baik. Apa kata wanita kedua? Suamiku tidak berani aku cerita tentang kabarnya. Aku takut kabar dan ceritanya tidak akan berhenti. Kata isteri apa wanita nombor 2 ni, tentang suamiku aku nak cerita ni, aku paling tak berani, takut. Kenapa? Kalau aku ceritanya tidak akan berhenti. Andaikan aku cerita, aku hanya menambah kesedihan lahir dan batin. Nah, apa maksudnya? Apa maksudnya? Aku tidak akan menceritakan tentang kabarnya kerana jika aku ceritakan, aku khawatir tidak mampu nak berhenti sebut semua tentang suaminya. Nah, tapi jika aku sebutnya, maka disebut satu perumpamaan, urat-urat yang muncul di tubuhnya dan juga perutnya pun aku sebut. Dia lagi apa yang dia nak sampaikan? Kok diam? Maksudnya dia kata kabar suaminya ini akan menyebabkan aibnya sangat banyak, kan? Nah, yang nampak dan yang tersembunyi. Baik aib yang nampak tu ibarat urat-urat yang muncul di tubuhnya, kan? Adapun aib yang tersembunyi ibaratkan urat-urat yang timbul di perutnya yang tidak terlihat oleh orang lain kerana tertutup dengan pakaian. Jika suaminya itu tahu dia ceritakan tentang aib dia, maka langsung akan dicerai oleh suaminya. Padahal ia tidak siap untuk ditinggalkan oleh suaminya. Maksudnya apa? Dia mengeluhkan suaminya ini banyak aib dan kaku serta tidak murah hati. Jelas? Jadi perempuan ni yang nombor 2 ni nak tahu cerita, takut dia cerita, suaminya tahu, langsung dicerai. Dan dia tidak siap untuk dicerai. Ni nombor 2. Terus wanita ketiga, dengar baik-baik ni. Suamiku ni kurus, tinggi menjulang. Suamiku apa tadi? Kurus, tinggi menjulang. Jika aku bantah perkataannya, aku akan dicerai. Jika aku diamkan dia, maka dia akan terus mengabaikan aku. Apa maksudnya? Ego ya? Betul, lebih kurang sama lah, boleh lah. Maksudnya apa? Satu, disebut tentang fisiknya. Orang ini sangat kurus, tinggi. Yang kedua, dikata orangnya sangat ego lah, sangat ego, merasa paling benar. Jadi kalau dia bantah kata suami dia, langsung cerai. Tapi kalau dia diamkan suami dia tak pedulikan dia. Faham tak ni? Ada ke tak ada ke sama je kau ni. Seperti itu kata wanita nombor 3. Terus wanita nombor 4. Ni. Apa kata wanita nombor 4? Suamiku bagaikan malam di negeri Tihamah. Tihamah ni suatu tempat yang ada di Arab Saudi, Gunung Tihamah. Okey. Terus tidak panas dan tidak dingin. Apa dia? Tidak panas dan tidak dingin. Tidak menakutkan dan juga tidak membosankan hati. Apa maksudnya?
Apa dia maksudnya? Tihamah tu sebuah negeri yang banyak keliling gunung. Jadi udaranya segar gitulah dia. Jadi tak terasa panas, tak terasa dingin. Kan? Nah, maksud apa kata si perempuan ni? Kondisi suamiku ni seimbang. Apa dia? Seimbang. Maksudnya apa? Dia tidak seorang yang sangat marah dan juga tidak terlalu cool, kan? Tidak terlalu santai. Nah, seimbang. Tidak ada gangguan daripada suaminya dan tidak ada sesuatu yang dibenci oleh istrinya sampai membosankan dan merasa bosan. Maksudnya apa? Tak ada perkara yang jelek ada pada suami dia. Faham tak? Okey, terus yang nombor berapa dah? Yang kelima, wanita lima ni. Ni bapak faham lah ya, nombor 5 ni. Suamiku jika masuk rumah seperti macan. Apa dia? Ni bukan kata saya, hadis ya. Suamiku jika masuk rumah seperti macan dan jika dia keluar seperti singa. Masuk rumah macan, harimau. Kan? Keluar rumah singa. Dan terus apa dia? Dan jika dia keluar rumah maka seperti singa dan tidak bertanya apa yang telah diperbuatkannya. Maksudnya dia tu tak suka ditanya, kan? Apa yang dia buat di luar, apa yang dia buat di rumah tak boleh ditanya. Nah, maksudnya apa? Macan tu bagus apa tidak? Jadi sini ada dua tafsiran. Apa dia? Tafsirannya, maaf. Kalau orang Arab kata suamiku ni kalau masuk rumah seperti harimau. Orang Arab, perempuan Arab kata gitu. Maksudnya apa? Suamiku ni balik rumah langsung terkam isterinya. Bapak faham ya? Fahamlah maksudnya. Maksudnya apa? Jika suaminya masuk ke dalam rumah menemui isterinya tadi, maka seperti macan yang kuat dan menerkam dengan kuat. Maksudnya sang suami sering, menjimaknya, kan? Yang menunjukkan ia sangat dicintai oleh suaminya, kan? Sehingga suami lihat dia langsung tak sabar. Langsung tak sabar. Maksudnya apa? Sangat cintai isteri. Dan jika dia keluar rumah seperti singa, asadun, kan? Asad, singa. Maksudnya seorang yang pemberani. Pemberani. Faham dong? Nah, tentang terus ia tidak pernah ditanya tentang apa yang dikeluarkan. Maksudnya apa? Tidak pernah tanya apa yang suaminya buat. Maksudnya suamiku ni dalam diam dia sering bersedekah. Faham ni? Duit yang keluar tu si isteri tak tahu mana pergi duitnya. Jadi suaminya suka bersedekah, kan? Dia maksudnya apa? Dia tak tahu apa aktivitas suaminya di luar rumah. Faham tak? Okey, terus nombor 6. Betul nombor 6. Nombor 6 kan? Dah ke-6 kan? Ke-6 ke? Ke-6. Suamiku, ni dia. Nombor 6. Suamiku di rumah lahap makan dan tak pernah menyisakan sesuatu pun di gelasnya. Jika tidur, ia berselimut bersendiri. Jika tidur, ia berselimut menyendiri dan tidak pernah menyentuh segala sesuatu yang di balik pakaianku, meski untuk sekadar mengetahui keadaanku. Apa maksudnya? Jadi jika dia makan banyak apa? Lahap, maksudnya banyak menunya. Menunya banyak makan dan tidak pernah sisakan satu pun makanan habis. Untuk isteri pun sampai tidak ada. Terus jika dia berbaring tidur di kamar tidurnya itu sendiri. Nah, tak pernah menanyakan tentang istrinya.
Cuek, betul. Apa bahasanya? Cuek, betul. Jadi tak pernah dilayan oleh suaminya. Itu dia, suaminya yang keberapa dah? Yang ke-6. Yang ke-7. Nah, ini agak langsung dia ngobrol. Suamiku selalu lalai dan dungu. Selalu lalai dan dungu. Jika disebutkan suatu aib, mungkin besar aib yang ada padanya. Kau akan tahu akrab dengan pukulan, luka atau justru keduanya. Apa maksudnya? Suamiku ni bodoh. Satu. Apa dia? Bodoh. Tak pandai berjimat. Maaf. Semua penyakit dia ada. Aibnya. Faham tak ni? Aib ni maksudnya penyakit yang ada padanya. Dia melukai kepalamu, melukai badanmu atau mengumpulkan seluruhnya untukmu. Maksudnya apa? Sering pukul. Apa main tangan lah maksudnya. Apa tu? Kekerasan rumah tangga. Baik. Terus yang lanjutnya, wanita ke-8. Suamiku sentuhannya lembut. Suamiku sentuhannya lembut bak bulu kelinci. Apa maksudnya? Suamiku sentuhannya seperti sentuhan kelinci dan baunya seperti bau zarnab. Zarnab ni sebuah tumbuhan yang wangi harumnya di negara Arab. Okey, apa maksudnya? Senang, semua tahu lah kan? Suamiku ni baik, akhlaknya baik kan? Terus pembersih kan? Terus dia lembut kan? Kalau dia berbicara, bicaranya sangat baik dan orang pun sehingga memujinya. Maksudnya yang 8 ni bagus. Yang ke-9. Suamiku tinggi seperti tiang rumah. Suamiku tinggi seperti tiang rumah, panjang sarung pedangnya. Suamiku tinggi tiang rumah, panjang sarung pedangnya, banyak abunya, dan rumahnya dekat dengan bangsal. Apa bangsal? Bangsal tu bangsal. Kalau di sini letak tempat bertemuan, betul? Betul, bahasa Indonesianya. Nah, ataupun di sini sebut rumahnya dekat dengan majlis musyawarah. Tempat pertemuan, betul kan? Nah, apa maksudnya? Suamiku tinggi tiangnya rumah, panjang sarung pedangnya. Apa Pak? Jangan mikir bukan-bukannya. Pikiran tu jangan ke lain. Salah pikiran bapak tu. Maksudnya bukan tu. Apa maksudnya? Maksudnya suaminya memiliki rumah yang luas, tinggi tiang. Maksudnya apa? Menunjukkan rumah yang luas, menunjukkan akhlak yang tinggi, martabat yang tinggi di kalangan masyarakat. Dan panjang sarung pedangnya menunjukkan apa? Seorang yang berkuasa, betul. Seorang yang ada pengaruh, kan? Terus rumahnya dekat dengan bangsal, tempat pertemuan. Maksudnya apa? Sering orang datang ke rumah, banyak tamu datang, maka dijamu semuanya. Baik sifatnya. Banyak abu tadi, banyak abu sebab isterinya sering masak untuk tamu-tamu yang datang. Jadi tempat perkumpulan teman-temannya di rumah. Faham tak? Okey, yang ke-10. Ni dengar. Nabi duduk dengar satu-satu yang diceritakan oleh Aisyah. Seperti mana bapak duduk dengar ni. Nabi SAW diam dan dengar. Terus yang ke-10. Suamiku, disebut namanya. Namanya adalah Malik. Apa? Malik. Kan? Dan siapa gerangannya si Malik? Apa dia? Malik adalah lebih baik daripada pujian yang disebutkan tentangnya. Dan ia memiliki banyak kandang dan sedikit tempat gembalanya. Apa maksudnya? Dengar baik ya. Suamiku namanya Malik. Orang yang mampu
apa yang dia miliki, lebih daripada kalian bayangkan dan apa yang aku sampaikan. Kandang untanya banyak, namun lapangan gembalanya sedikit. Jika unta-unta miliknya mendengar musik, itu apa? Itu tanda ajal mereka tiba. Apa maksudnya? Apa maksudnya? Kau diam? Suamiku ni apa dia? Malik. Malik ni penguasa kan? Penguasa. Dan apa yang kalian dengar tu daripada dibayangkan tak sama. Maksudnya kata apa? Dia tu banyak kandang tapi sedikit tempat gembalanya. Kandang untanya banyak tapi sedikit tempat gembalanya. Jika unta tu mendengar musik apa? Tukang penyala api. Maka unta-untanya yakin mereka akan mati. Apa maksudnya? Jadi wanita ni menjelaskan bahawa suaminya adalah seorang yang sangat baik, lebih baik daripada apa yang anda ada dengar dengan pujiannya. Ia memiliki unta yang sangat banyak dan jarang dikeluarkan untuk digembalakan. Maksudnya apa? Bukan untuk urusan bisnes. Kenapa dia simpan banyak unta? Untuk makan, diberikan kepada para tetamu. Maksudnya apa? Tamu datang, dimasakkan unta-untanya setiap hari, kan? Maka unta-unta tu jika dengar datang tukang jagal, maka tahu unta tu bahawa ia akan mati. Faham tak? Nah, jelas. Nah, maksudnya apa? Suaminya yang baiklah. Baik, itu yang ke-10. Dan yang ke-11 ni Nabi berkomentar. Yang ke-11 ni agak panjang. Yang ke-11, wanita yang terakhir. Suamiku adalah Abu Zar. Apa? Abu Zar. Siapakah gerangan Abu Zar? Dialah yang telah memberatkan telingaku dengan perhiasan. Apa kata sang isteri? Suamiku ni Abu Zar. Dia tu yang memberatkan telingaku dengan perhiasan. Apa maksudnya? Dan telah memenuhi lemak di lengan atasku dan telah menyenangkan aku, maka aku pun bergembira. Apa maksudnya? Betul. Apa dia? Perhatian ke istrinya. Maksudnya suaminya ni Abu Zar memberikannya perhiasan yang banyak. Maksudnya apa, Bu? Suaminya sering melihat suka pada istrinya bertampil, kan? Cantik. Maka diberikan perhiasan, tak minta pun dibelikan. Emas ke apa, belikan terus. Sampai telinganya berat, badannya berat. Terus badannya ni penuh lemak. Lemak maksudnya apa? Si istrinya sangat gembira sebab apa? Suaminya sering menjaga nafkah zahir dan batin. Itu duanya. Kan? Itu maksud kata sang isteri yang ke-11. Maka terus Nabi menyampaikan apa kata Rasulullah SAW. Ini panjang. Mungkin saya pendekkan sahaja. Nabi kata, Rasulullah bersabda kepadaku, aku di sampingmu bagaikan Abu Zar. Dan kau adalah Ummu Zar'in. Siapa? Ummu Zar'in, perempuan yang ke-11. Abu Zar, maksudnya Nabi kata, aku seperti suaminya yang nama Abu Zar. Kan? Bukan maksudnya Nabi menyamakan dengan dia. Maksudnya kata, dalam cerita tadi, semua laki-laki yang disebut, Nabi kata, aku seperti yang nombor 11. Suka menyenangkan istriku. Faham tak? Nah, itu dia, Bu. Suami menyenangkan ibu nak ni? Bu? Kadang-kadang. Kadang-kadang, Pak. Astagfirullah. Siapa suami yang sangat tidak bertuah tu? Ya, Pak. Silakan. Yang nanya. Masih ada nanya ni? Baik. Itu hadisnya dah selesai. Maka selesai dah bab tentang Nabi berbicara dengan isteri. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Pak. Yang saya tanyakan tadi. Iya. Mengenai menceritakan ayat. Baik. Bapak, ibu dan anak dalam keluarga sendiri. Baik. Dia menceritakan ayat itu tujuannya untuk menjadikan orang mendengar itu bisa bertobat. Jadi seolah-olah kalau yang jahat itu dicontohkan
nggak boleh begini, ini sifat jahat, anak jahat. Baik. Oh, langsung disebutkan itu. Supaya niatnya itu menjadikan orang ini bisa jadi baik. Apakah ini boleh atau tidak? Satu. Lalu kedua. Yang kedua, silakan. Apakah boleh istri bersedekah tanpa diketahui oleh suami atau tidak diberitahu oleh suami? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Baik, yang pertama tadi apa tadi? Bila boleh tak kalau kita menceritakan aib dalam keluarga sendiri? Contoh si ayah menceritakan tentang aib anaknya. Kau jangan jadi anak seperti ini. Langsung. Tujuannya tadi untuk sebagai pengajaran, menegur. Nah, selama di dalam keluarga itu sama darah, tak ada masalah. Tak ada masalah. Yang masa aib nih, bapak menceritakan kepada orang lain, orang luar. Baru disebut aib. Contoh saya tak ada kaitan dengan keluarga bapak. Bapak cerita tentang anak. Nah, itu baru aib. Nah, itu baru ghibah. Jelas Pak ya? Nah, tak boleh. Kalau dalam sesama keluarga, kita memperbetulkan keluarga, tak ada masalah. Oke? Sip. Mencontohkannya? Secara umum. Secara umum boleh diceritakan. Dalam keluarga, secara umum. Contoh, bapak kenal seorang nih, anak bapak, kawan bapak nih. Dia itu anaknya sangat, bapaknya baik, tapi anaknya derhaka. Nah, disebut secara umum boleh, tapi jangan kata si fulan. Di rumah sebelah kita nih, langsung, kan? Kawan bapak tapi anaknya ada setan. Jangan bilang itu. Maksudnya jangan diceritakan siapa orangnya, tapi secara umum boleh. Ya Pak ya, tanpa merujuk kepada siapa-siapa. Secara umum, dan orang yang dengar pun dia tak tahu siapa ya. Mungkin dia nak bisa nebak. Jelas Pak ya? Itu boleh. Dalam edukasi, agar mengedukasi supaya dia tidak menjadi seperti itu. Terus yang nomor 2 tu. Nombor 2 ni apa tadi? Sedekah. Nah, cerita ni Nabi dah pernah ditanya. Siapa? Isteri Abu Sufyan. Siapa? Isteri Abu Sufyan. Nah, datang jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, suamiku ni jarang berikan aku nafkah. Duitnya tu dia simpan. Maka aku mengambilnya tanpa pengetahuannya. Boleh nak ya Rasulullah? Adakah tindakan aku ni benar? Maka kata Rasulullah apa? Selama suamimu tidak selama suamimu itu tidak memberi nafkah dan kau mengambil untuk kebutuhanmu, boleh. Boleh. Sebab itu tanggungjawab dia. Seharusnya dia beri duitnya, tapi tak diberi. Kau mengambil, itu hakmu. Tapi kalau suamimu dah melayanmu, dah beri nafkah semua, tapi masih juga mencuri, itu salah. Nah, sama dengan soalan tadi Bapak, boleh nak si isteri bersedekah tanpa pengetahuan suami? Itu pakai duit siapa? Duit suami. Baik. Kalau dia ada 2 kondisi. Kalau istrinya kerja, maka duit itu seluruhnya milik isteri. Bapak tak ada hak kata duit tu. Ya, ni ramai yang salah faham. Kalau si isteri bekerja, duit tu milik siapa? Apa pula suami? Bu, kalau ibu bekerja 100% duit tu duit ibu. Tak boleh bagi ke suami. Tapi kalau isteri yang baik, bang, dia boleh, tapi tak boleh paksa. Nah, tapi si istri boleh menuntut duit dari suami sebab itu nafkah. Iyalah semampunya je, bukan yang berlebihan. Nah, bila suami dah beri nafkah kan, dan masih si isteri ambil duit suami berikan sedekah, sebaiknya cara yang baik minta izin suaminya. Tapi kalau itu duit yang daripada sebahagian nafkahnya, tak ada masalah kalau dia berikan tanpa pengetahuan suami. Nah, jadi kalau ibu nak diam-diam mengambil duit suami boleh, selama mana suami itu pelit lah maksudnya. Sangat pelit, kan?
Sangat pelit ya. Mana suaminya? Ini gibah ya. Ya. Oke, lanjut nih, ada pertanyaan, silakan. Yang lain. Ada ke? Iya Pak. Ibu-ibu loh. Ibu-ibu loh. Ada pertanyaan Bu? Ada Bu? Ada mau cerita tentang suaminya? Silakan. Apa dia Bu? Kalau ceritakan, apa Bu? Psikolog? Psikologi. Oh, orang yang konsul. Kalau tujuannya untuk medis, kan ibu ceritakan masalah. Masa enggak? Orang banyak curhat dengan saya kan? Masa apa? Untuk carikan solusi tak ada masalah. Itu bukan aib. Itu nak cari solusi agar maka dia bercurhat pada orang-orang yang lebih alim, kan orang yang lebih tahu tak ada masalah. Itu bukan aib. Itu bukan aib. Itu bukan ghibah. Kan? Itu bukan aib dan itu bukan ghibah. Sip? Oke. Lagi mana Pak? Wassalamualaikum. Oh banyak lebih banyak dari beliau. Yuk. Yuk. Ini masalah kisah, saya pernah membaca buku Nabi Iya. Kisah Nabi yang akan menceritakan istrinya yang berasa. Apakah sebelum melakukan kisah ini, apakah Nabi melakukan diskusi dulu? Dan bagaimana tindakan Nabi selanjutnya? Apa memutuskan saya tidak? Yang kedua, yang kedua, bagaimana tindakan suami ketika istri durhaka? Durhaka itu maksudnya nusyus. Yang ketiga bagaimana cara adab ketika istri marah dalam bagian Islam? Mohon tausiahnya Pak. Istri marah. Adabnya? Apa pula adab istri marah? Gimana saya? Cara menangani. Oh, cara menanggapi istri yang sedang marah. Baik. Masalahnya saya lebih muda daripada bapak semua. Saya pun baru nikah setahun jagung kan. Saya nak berdiskusi. Baik. Yang pertama tadi, kisah tentang Nabi SAW menceraikan istrinya. Kerana apa? Sama Bu, kalau ibu suka suruh apa nak ni, nak tu dengan suami, Nabi pun mengalami yang sama. Si isteri minta, suka minta. Maka Nabi ini jenis yang sangat sederhana hidup baginda sallallahu alaihi wasallam. Kan? Si isteri minta ni lebih daripada kemampuan Rasulullah. Faham tak ni? Lebih daripada kemampuan. Nabi dah beri nafkah, masih tak cukup bagi isteri-isteri Nabi. Di antaranya Hafsah. Nah, maka Nabi sampai rasa kesal. Rasa sangat sedih hati, patah hati. Nabi kata, aku ceraikan semua isteriku. Maka sampai turun firman Allah. Nah, nanti kita lanjut pada bab seterusnya. Saya cerita lanjut tentang kisah ini. Maka ada pernah. Itu tak perlu diskusi dengan istri. Nabi langsung kerana dalam keadaan marah. Makanya hati-hati ketika marah. Ini Nabi mencontohkan bahawa Nabi juga manusia biasa, mempunyai emosi. Faham tak ni? Walaupun baginda Rasul, tapi menghadapi kasus rumah tangga, seperti itulah kerenahnya. Kalau kita dengan tak tahan dengan satu isteri, bayangkan Nabi dengan 11 isteri. Nah, kita satu isteri tak mampu nak dengar, kan? Tak mampu tahan. Apatah lagi dengan 11 isteri, macam-macam perangai. Ya? Wahid katanya kan. Maka nanti kita lanjutkan kisahnya. Yang kedua tadi apa? Okey, ketika isteri durhaka. Ada isteri yang durhaka ni? Durhaka tu macam mana? Macam mana dari segi tafsiran bapak tu durhaka tu macam mana? Tak layan bapak. Gimana? Selingkuh dah kasus besar. Selingkuh dah besar apa?
Kurang ajar. Di rumah dari masakan nasi Mungkinlah ya, dia lalai menjalankan tanggungjawab sebagai seorang istri. Yang itu bapak boleh yang pertama nasihati dia dengan kata-kata. Diminta perbetulkan. Tak mau dengar. Baru bapak gunakan senjata nombor 2. Apa senjata nombor 2? Pisah ranjang. Dalam Islam dianjurkan. Selama istri itu kembali taat pada bapak, selama itu pisah ranjang. Pisah ranjang, bukan cerai, pisah ranjang. Tak kumpul tidur lah. Kau tidurlah seorang di kamar, aku tidur sini. Itulah dia. Tapi jangan pula bapak pindah rumah lain kan. Pisah ranjang, serumah tapi pisah. Dan tidak bertegur, boleh, tidak bertegur dalam rangka untuk menasihati istri tadi itu. Nah, pisah ranjang tu ada ulama kata 3, ada yang kata sampai 7. Tapi selamat bapak lihatlah, kan? Tak takut pula bapak tak tahan pula kan, lain cerita. Kan? Nah, selamat bapak biasalah dia kan. Dah. Bila masih tidak juga taat, maka gunakan senjata yang terakhir, apa dia? Pukul. Tapi pukul bukan cara pukul. Nah, dalam Islam tak boleh ke wajah. Nah, ada pukulan dia. Itu banyak nonton sinetron nampak ni. Kaki sinetron rupanya. Bu, suami tak boleh pukul wajah, bu, ingat ni. Wajah sampai bekas tu luka tu berbekas, tak boleh. Ini dalam Islam. Pukulnya itu tak sampai melukakan. Dan wajah, perut tak boleh. Disepak terajang, tak boleh. Nah, ini cara Islam. Gimana lah bapak pukul? Nah, rotan, terserah bapak lah, bapak pukul. Masih juga tidak, maka bapak gunakan solusi yang di luar tadi. Apa dia? Aku nikah lain. Dah. Aku mau nikah lain. Nah, kalau kau tak mau taat, baik, aku akan nikah lain. Nah, itu dia. Boleh? Silakan dah. Amanlah bapak. Jadi jalan Islam itu seperti itu. Pertama nasihati, pisah ranjang dan seterusnya. Okey. Yang ke adab. Bapak sekalian, dalam rumah tangga ni memang ada pasang surutnya. Jadi bila si isteri jadi api, bapak jadilah air. Jangan jadi api. Kan? Kalau dua-dua api, bakar terus rumahnya, anak sekali terbakar kan. Maka jangan. Jadi bapa harus bertolak ansur dalam Islam itu. Bila api jadi air. Bila bapa api, ibu air. Nah, gitu. Jadi harus bertolak ansur. Bila isteri itu, biasalah Pak, apa kata kami itu? Beleter. Apa sini? Dan bayangkan, ni bukan terjadi pada bapak, terjadi pada orang yang paling ditakuti oleh umat Islam. Paling takut, siapa? Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab paling jago. Di luar tak ada orang berani nak tegur. Tapi di rumah, Umar dimarah isterinya, Umar diam. Tahu tak ni? Sampai ada di zaman Khalifah Umar, Amirul Mukminin kan, ada kisahnya. Ada seorang suami isteri, pasangan ni gaduh. Kan sang suami kata, aku nak lapor ke Umar. Tak boleh jadi, kita ni asyik gaduh ni. Aku nak pergi lapor dengan Umar. Langsung si suami berangkat ke rumah Umar. Nak ketuk pintu rumah, tiba-tiba dengar dari rumah Umar tu ada isteri dia teriak. Gaduh. Terus dia pun lihat di lubang pintu tu. Lubang pintu dilihat, rupanya isteri Umar tengah beleter, ngomel. Umar diam, senyum, diam. Terus dia nak balik dah. Dia kata, aduh, apa lagi nasib aku kan, nasib Khalifah pun gitu juga, lebih kurang sama aja nasib ni. Apa guna aku lapor dengan beliau ni, sama aja nasib kita dua ni kan. Maka nak pulang rumah, ketika nak pulang rumah, Umar panggil, kenapa kau tadi ni? Tak Umar, saya datang nak lapor tentang masalah isteri saya yang terus ngomel ni. Rupanya Umar pun sama kan nasibnya. Kenapa Umar diam kan? Kenapa Khalifah diam? Maka apa kata si Umar? Yalah, salah memang. Tapi apa
Apa kata Umar? Sebenarnya istriku nih, leteran istriku ataupun ngomelan istriku adalah hiburan. Hiburan untuk aku. Paham tak nih? Paham tak hiburan? Jadi maksudnya apa? Umar kata, si istri ini susah payah melahirkan anak kita, kan? Susah payah di rumah masak untuk kita, kan? Maka tak salah kalau dia nak ngomel. Perjuangannya sebagai istri itu sangat besar, kan? Maka kalau dia ngomel lah, bagi aku hiburan, aku suka dengar, kan? Istriku ngomel terus. Jadi kalau bapak ada yang istri ngomel di rumah, kata, inilah hiburan, kan? Pasang radio langsung, kan? Sip, jadi anggap santai, gitu Pak, ya Pak ya? Nah, coba insyaAllah, coba. Jangan coba dah usia berapa dah ni. Dia dah usia dah, Pak, dah usia dah harus Pak dah lebih daripada tingkat kesabaran dah ni. Kan? Nah, macam saya wajarlah kalau saya pun marah agak, kan usia masih muda, kan? Nah. Apalagi isteri saya dengan saya jauh beda. Saya 35, beliau 25. Ha. Dekat apa benda 10 tahun. Kan jiwanya jiwa anak-anak. Kita dah usia dah nak ke 40. Fikiran kita lain, tapi isteri kita masih muda. Fikirannya masih macam anak muda. Maka haruslah seperti anak muda juga, santai. Gitu. Okey, sip. Udah. Itu saja insya-Allah. Berikutnya nanti kita akan bahas tentang tidur, bab tidur Rasulullah SAW, adab-adab tidur dan seterusnya insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha